TBBA kasāwui vang, mangathum kapai pava, mangathum kapai pava, nana chunda khalei chili, khamang kazā mila zangsāra, mei kachi kashaila zangsāra, kuathei kashaila zangsāra, talap kashaila zangsāra, ari arai kashaila zangsāra, peidawui vang, naongarāwui katam kashi, mirin, chiwui vang seihā kasāli panmi ngasakngai. Luida, iwui vak eina, chithāda phaningungda khaleiwui shongza lei arama prayer point chi kupmeida hāngmi khavai. Seihā sāsa. Chieina atam mazangkhavai, marambing chi ithum katonga ningkalaga seihā sāsa. Sāshap pangshapa, lukhamashanla leikashila, pemting. Sāshap pangshapa, leikashila lukhamashanla pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara, arui ngathor ithum saikora kaziplaga, yaokahoma saikora hili pamda lei. Ithumna nothāda khalei shimkhurbing, member wui kula shim mashok khavaila pokahai, kala Mao eina Angamiwui alung chi shok khavai, Meitei Kuki kala Manipur chi haikhavai, ithum katonga seihā sāhaira, Proho khuisangda. Langmeida, Tushom Church wui lungli, manglā kathar shokli michingda, shimkhur kachiva kharing kharakli, na somida, nali theida ringkhavai ngachonmichinglu da seihā kasāna. Ithum katongana kapo khuisangmilu, kala makhavāt nawui sāshap pangshapna khui, khayui, tekhamatei chingri kahai sāchingranu. Amen. Varivarali teilāk eina ningshi phongshokda lei. Aja 60 kakashungwui kumvei kachip hi Varivarawui ngarānkhami shua lungli na makhavā masāpaimara. 2023 zingkum atam tharan Varivarana ili rāchitheimi kahaina. Chiwui athishurda aja kum 40 pastor kasāwui sharing sākhavai ithumwui khayāshi kapaiya Working Committee wui Secretary Reverend Mayon Singh na phone sārāsāya. Sāpaiakha ajawui kumvei kachip hili sharing sākha sāmilu kaji pokharan tharan, ina machuklaga Varivarana kakaso chi phongshok khavai vang eina i rānganingda khaleina. Ithumwui TBBA wui committee saikora working committee bingli ningshimida lei. Ajawui thanmibing, langmeida local hiwui yaokahoma kala khawui awunga, langmeida hangvanaobing, rāzangda khalei saikorali, iwui kala iwui shimkhurwui ringphā salam mida lei. Ishi pāvanala, pastor preiva saikorali salam hi chiphunda lei. Langmeida member saikorali katomda lei. Chiwui manga eina aja zimiksho pung atam tharan Varivarawui kharinga tui share sākhavai iwui church, Somrei Church wui ringphā salamla yarui saikorali mida lei. Varivarana kathāda ngasomi, kathāda thanmikhala kajiwui Bible na kakaso, langmeida vision chitheida khalei, langmeida iwui ot kasāwui lungli Varivarana kathāda ngachonmi, kathāda chotsā, kathāda ringphā kajiwui maram share sākhavai ili thāda atam chi kāmida khalei chiwui vang tarākha ningshi kasaka seihā sāsa. Tharkhamatheng, sāshap pangshap kasā Akhava Varivara, nawui kharinga tuili hāngda khalei chi, Proho Jishu Khristanala sākhangathabingli, khanini eina chihovālaga shimānda khalei saikorali phākhui khavai, kazā khanangda khalei mibingli raimi khavai, nana atam atamwui lungli nana ot sākhangasakna. Chila Varivara, arui pung atam tharan khangasanna morei phungmeikap kaja narao iwui khavāt khangasan kachungkha leisālala, Varivara nawui lukhamashan chi manga eina iwui malei morchai ningpam nana shichinmida sāvaimilu kaji hi Avā nali kapona. Singkakida khalei atam pung hi Varivarana pāngli horsangda lei, Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Ishāvā hi Khamlangli pastor sālaga, langmeida reilāk eina SMB wui alungli yaokahoma kasāda license samphanglaga, Meiring area li, Tangkhulli, baptism sākhami Varivarali pao hāshokda khalei atam tharan ili kapharāna. Iwui hormida phokmida khalei hi, ina Varivarawui ot sālaga, ina mavākashung mavākapai apam chili vāshung khavaiwui vang eina, naomayara nali hormi kaho kho kaji hi ishāvāna ili hānghairasai. Chiwui vang eina ina mikumo akha sāda tamchithei khalei atam tharanlila, akha akha kasā atam tharanlila, yaokahomāshi naomayara sāhaoda, iwui khavāt, iwui khangazan kachungkha lei, kha Varivarana chichil khami chiwui alungli, 1980 zingkumli Varivarana ili hithāda hānga. POC li pamda khaleina, POC liva ot katonga hi samphangda khaleina, kashi kaphā khararchan kasā atam tharan katonga samphangda khaleina. Kha thāla na hili kapam atam tharan maphāmara. Na sāpaiakha na apam akhali iwui pao hākashok, tamkasei hi kakhui darkar sāya da ili vision rāsai. Shongfa khani miya, shongfa alung awui shongwui pā china community hall li mi tarākha pamlaga, chili chāmmangda khalei kaikha, flask khangareoda khalei kaikha, langmeida khangateitei ithumwui khangarik khangarāwui otsak, acham aram makaphāwui, tuimituili otsakli kasā khavāli tarākha chitheiya. Yāshong yanglu da ana hāngluishita. Yāshong khayang atam tharan shongfa chi masālāk eina mathālāk eina semhai. Chieina chili vāyanglu, na chili hunna kavā zanglu da ili kasoya. Ina vision chili vālaga vākazang atam tharan, hunna kapamlaga, police rālaga, sipai rālaga, athumli rātukkhuilaga jail sanghaora kho. Chieina shim hili mazangpaimara kho kaji hānghaoda, i shokhaolu da kasoluihaowa. Chieina i shoklaga, phone da shongfa kakhane apā chili vāya. Atam tharan Varivarana, ina kakasowui athishurda na Varivarawui kharinga tui tang katam darkar sāhaira, 1980 zingkumli Johorli BTS katam vāluishita. Chili kavā atam tharan kathāmeida ot sākhala kaji hi vātamkhui mamānda 1982 li nawui ministry hi shimli hanungkahai atam tharan yaokahoma sāra kho. Yaokahoma kasā atam tharan Mark chapter 16 verse 16 chi, 17 chi ili sāya. Kakazā mibingli Varivarawui ming singlaga pokasā atam tharan kharai samphangra, kathiri manglala mathimara, kakazābingli raimilu, kathibingli ringngasaklu, pharai kakazābingli tharmilu, chipee kazangli kasamshoklu kaji hi, i ETC li pamleilaga Varivarana chithāda rāhāngngaisai. ETC li pamlaga i hanungda khaleiya pastor ministry li mazangrangai, kha ili, ina POC li, ina pamda khalei apam chili ungkapi atam tharan, yāshong chi, ina pida khalei chiwui eina kakhane kathum vālaga, naoshinao akha yangngaina ringalaga chapamda khalei chi theiya. Sāhaoda, khipāshikhala kajila matheimanei, ina seihā sālaga piya, seihā sālaga kapi atam tharan, Varivarana ili rāhāngluishita. Akhamang ngathor chi, na shim chili makazang masāpaimara, avāva ning khangatei darkar sākahaina. Avāvana ning ngateihaiakha, ina aniwui seihā kasāwui athishurda ina khuisangmira, nao chili mathingasakmara. Kha iwui kahāng manganāla, ning mangateila, sāakha oko semkhuilaga, phunglaga, kathi oko chili nao chi sanglaga tāhaolu kaji khararchan hānghaolu kaji hi ili rāhānghaowa. Mikumo akha sāda khangachee kathingla kachungkha lei, khipāshikhala kajila matheimanei, thuimathuklaga kavā atam tharan, vākazang atam tharan, ani preikhar chotlāk eina, hapta akha maphāsāla leida khalei nao chi, thinanai pamda khaleinei, kashak kazāla makhuimanei. Chiwui vang eina, seihā masāpairakhala, khararchan masāpairakhala da vāhāng atam tharan, achak katheiya mila ngasāsāphunga. Ani hi thuikahai atam, zingkum zimikshowui lungli marān phongkhamiya mi sākasāna, church wui member la sākasāna, kha chili kakapam eina, shuikhangasei, makaphā makhayāwui ot chi shichinlaga ot pamhaoda, anili Varivarana warning rākhamina. Chieina ina pao chi kahāng atam tharan, ani preikharna Varivarawui mangāli ning ngatei kharāna saikora chi ngateiya. Atam tharan ina Varivarali seihā sāya, Varivara nawui kakaso athishurda, iwui tui hi anina khuisanghaira. Khuisangmida khalei athishurda aruiva, morei chila pheomihaolu, naowui kakazā chila rai ngasakmihaolu, chi seihā kasā atam tharan, Amen sangleoda, naomayara chi, aruiva, zat thuipo haowa. Kayākha chot khanangna khalei chi, i zat zanghaihaowa, i thaihaira kaji hi hāngshok haowa, chieina kakazā chi kharai samphanga. Hithāda sāda 1985, 84 li graduation kupsanglaga 85 li pastor ministry iram Chakama Baptist Church li haokaphokna, ina ministry sāmamānda, ishi ngarā, yaokhamā kasālaga phamkathā Varivarana kapangkakhui kaji hi, kathākhala kaji hi ithum phap katā darkar sāya. Chili ina pastor ministry li zanglaga leida khalei atam tharan, ina marakhali thāda tuilāk eina shichinla maningmana, marakhali kwathei hi shichinna, shaiya. Atam tharan Varivarana kum tangkhai khavā atam tharan Varivarana ili rāhānga. Yaokahoma sāda khalei na hi iwui otna. Arui ngayāna kapangkhui haolu kaji hi Varivarana ili rāhāng haowa, rāhāng haowa. Kathāda hāngkhala kaja, kwathei shailaga nawui manglā hi khuithuikahai phasā manglā hi khuithuikahai phāmeina, nana chihohailaga iwui ministry ot kasā phāmeira khala kaji hi kahāng atam tharan ina ishipāvali thuihānga. Thuikahāng atam tharan kathāda hāngkhala kaji hi tāzak horzak eina shoikathāla mashoitāmana, hankasangla mahansangmana. Varivarana control sālu jihaira. Inina shichinda khalei ot hi masāpaithura. Varivara yaokahoma kasālaga hina sāzak kapai mibingli, konglui kapai, tāzang kapai kachungkha leihaira, chiwui vang eina masāpaimara kaji hānghaira kaji haoda, ithangwui eina ngasām haowa. Chieina iwui ngalā kakhui khararchanna kateokha hāng haoga. I pastor ministry li zangra kaji theihaoda, Varivarali sāmamān, sāmamānlaga, arui ishipāvawui shim tuishar ngaleili khaungna. Khararchanla masāranga, ngalānaopāva chilila, ipreiva chilila, kha avā avā hi kathākhala Varivarali katheiya, shimkhur kha makhaning-khala kaji hi check sākhavai i khavāna. Seihā vākasā atam tharan, ava hi ngayā pung 3 atam tharan kathurlaga seihā thuisā, thuisā kaji ava akhana. Chiwui vang eina, ina machuklaga seihā sālaga, tho Varivara nana iwui ministry li ot sāki da khalei atam tharan, nawui khangachon mazangla, kala shanaowui khangachon mazangla, imangna ot kasā hi fulfill masāmara jihaoda, seihā kasā atam tharan, ini preighar 81 December 18 li sākazāna, chiwui thili iramli pastor sāmamānlaga kum 5 sālaga, pastor ministry mapung maphākharawui vang eina Reverend ordain hi makhuiakha masāpaimara da association li petition kapikālaga, application kapikālaga association na mayāmida October 7, 1990 chili ordain khuihaowa. Atam tharan, ina application kapisanghailaga, iwui thesis kapihailaga leida khalei atam tharan, ili Varivarana, ina matharmiakha, nana khi sāvaira kaji hi ili rilāk eina rāhāng haowa. Chieina tharkakhui mashungkakhui kaji hi leihaoda, ina Varivarali seihā kasā atam tharan Varivarana, John chapter 15 verse 16, nathumna ili kapangkakhui maningmana, kha vāda thei matheikhavai, kala thei chi mashimānkhavai, ina nathumli kachipamna. Kala kachipamna chieina nathumna iming singda kapo saikora Avāvana mira kaji hi Varivarana ili rākasat haowa. Ina nali kapangkakhui kho. Chiwui vang eina kum 6 chi iramli pastor sālaga pamda khalei atam tharan, iwui church ministry wui alungli ina mathang mathang hāngrāra. Chili 1988 li Laikuching Baptist Church li SNBA wui pastor bingwui renewal, spiritual renewal training da leisāya. Chieina chili khalei, chili khavā atam tharan, Ithum ngashun shong hi fasting kakhuina, kachichā ramthingli zanglaga kachichāwui pokharan pokhangai chi apolu da kahāngna, kala seihā sālu da kajiho atam tharan, i ngahong chili zanglaga ina Varivarali seihā kasā atam tharan, Varivarana ili hānga. 1 Timothy chapter 4 wui 13 to 16, 17 chi pāyanglu chili, i mapāshokmara, nathumna chi pāyanglu. Chili rēlāk eina, i marāranglakha eina tangda pao, Varivarawui tui tamkachithei, pākachithei, ngalāngzarlu, pao hākashok, kala tamkachitheili ngalāngzarlu kaji hi Bible chili hānghaida lei. Langmeida Varivarana, langmeida khararnaobingna, nawui khuitungli thao neomikahai chi khikha maningmana da machukmachualu. Kha ningsānglāk eina, ning ngasarlāk eina ot sālu. Chili hāngda khaleipana, nathumna tamkachithei atam tharan, nathum ning ngasarlu. Kaja nawui tamkachithei chi mashungda leiakha, mibing saikora chi nawui tamchitheida khalei chiwui eina huikhuipaira. Nana nguihaiakha, yonhaiakha, nawui yanao saikora hi shimānra kho kaji hi rēlāk eina 1 Timothy chapter 4 wui 13 to 17 chi ministry ot sākhavaiwui vang eina chi rāhānghaoda, chiwui athishurda Varivarawui tui pākachithei hi i ngalāngzarra. Varivarawui pao hākashok hi i ngalāngzarra. Langmeida tamkachithei hi ili ngalāngzarlāk eina ot sāya. Chiwui thili ina seihā sālaga Chakama Baptist Church wui eina resign mihaoda 1990 eina tangda chili kapamna. Arui ina Varivarali seihā sāya, khareli iramli pamra kaji, zingkum kayākha pamra khala kaji, Varivaralila mangahānmana, khararchanla masāmana, seihāla masāmana. Kha ina iramwui eina resign khuihailaga arui kali sāra khala kaji atam tharan, Varivarana ili rāhānga. Cho na meeting vālu, ina hāngmira da hānghaowa. Mikumo akha sāda Varivarana rāhāngda khalei vision rāchitheida khalei chi, i pham matāramana. Chiwui vang eina seihā sāluishita, seihā kasā atam tharan, Varivarana kakhane sāda meeting vālu, meeting kavā chili nana pamkida khalei church, ina chi pamkida khalei church chili, ina chitheimira, vālu chili haowa. Kakhane chila pham matāmana, kakathuma, chithāda Varivarana ili rāhāngluishita. Nana mashitsangakha aja nana pamkida khalei apam, kala chiwui area saikora chi ina chitheimira da vision eina katonga rāchitheihaowa. Deacon khaniwui azak chila mathālāk eina ithumna photo mida khalei thāda, mobile li yangkhui thāda ili rāchitheihaowa. Anili khararchan sāki jida khaleina kaji hi Phungyo Baptist Church wui kayāng chili, kala chiwui azingli khararchan sākhavai church chili mathālāk eina rāchitheikahaina. Chiwui vang eina chili kavā meeting ithumwui Tangkhul Theological Association wui refreshers meet da hapta akha chili kapamna. Ojā Lungrei Tuifen, Pungrei pastor sāsāda khaleina, a hi resign khuihaoda ashi church wui vang eina, Pungrei church wui vang eina, ini chi khararchan kasāna, chieina ina leng ngahānkāya. Iwui kaphaning, iwui sākhangai, iwui zatkhangai, ini vākhangai chili vākapai maningmana. Chiwui vang eina, i seihā sāvāra, arui ngayā akhamang ngathor chi samphangnaosa da hānghai atam tharan, hānghailaga, seihā sālaga kapi atam tharan, he yaokhama, Pungrei church chi hina da khuirāmiya. Khuirākhami atam tharan, cho khamong chi solu da, Pungrei church wui church chi khamong songasaka. Yangkazang atam tharan khikha maleimana, furniture mang leisāya. Khamong chi shunghaolu da shunghaowa. Ngathor shong Ojā Tuifenli, Lungreili ina hānga. Varivarana khamong masomimana kaji hi hānghailaga, phonda service, ngathorwui service kālaga kashok atam tharan, Shai Khullen wui mibing, ili chitheida khalei deacon khani, chili kum 10 vāpamra kho, 91 to 2000 hi vāpamra kho kaji hi Varivarana atam repmihaira sāya. Chi kuphaiwui thili, ina kum 10 pastor sālaga resign kakhui atam tharan, ithumwui assembly, resignation phokakā atam tharan, ithumwui church clerk-na thānlaga ithum assembly chi kakhuina. Yaonaobing saikora chi chaphaowa. Church clerk-na, ina mahāngmala, Songpheirokna rāching machimana, marakhali rālaga paithuihaowa, zingkum atam kharat mathuihaowa sāda, leishilāk eina ngasopamsa da kasāna, kha yaonaobing saikora china mamimara kaji tui tākvāthaowa. Kha ina masāpaithura, arui ili resign mihaolu kaji tharan yarui katonga chi chaphaowa. Assembly chi kuplaga katā atam tharan ina ishipāvali hānga, kathā resign khuikahai kala chiwui matangli kangazekda khalei tharan, mi katongana chara tākahai chi kathākhala kaja, manglāwui mik eina khayang atam tharan, manglā favor sāhaira. Inina arui apam vākida khalei kumdakha hi, manglāwui favor khuikahaina, iniva chili sāsam tharan, ram ngaleili kum tharāda akha pastor ungsāluilu kaji hi Varena hānghaowa. Chiwuivang eina iramli kum tharāda akha ungpamlaga chi kuphaoda, arui resign mihaira, seihā sāluishita, seihā kasā tharan, Hongman Church li vālu, chiluihaowa. Chieina Hongman Church li khavā atam tharan kathāda ot sālu jikhala kaji, seihā sāmamānda ojā Suisa thida khalei apam chili kala mi kachivana rāyangda seihā rāsāda khalei apamli fasting khuilaga seihā sākhangarumna. Chi mavāranglaga ili hānghaira sāya. Pastor wui pay hi kum kachangli lupā thing tharāda phangā mira kaji kum chi na hanunghaora da hāngluihaowa. Chithāda hānghailaga, arui phangā chi kuphaira, chāng ngazek khuilaga, jo yaonaobingna, arui tolop mataisang kahaina da ringphālāk eina pamngarumsa da hānga. Iwui kala ipreiva̱li hānga, iniwui term kuphaira. Aruiya, kali vānikhala da kasā atam tharan, Somrei Church li vālu kaji hi Varena kasāmida ajakum, kum chishat zatdalei. Somreili pastor sāda, hithāda pastor sāda khalei hi kazat katonga chili, khi mamei ot sākhala kaji hi, aya ithumna ngazek ngarok haola, shaili pamleilaga, malung kharing chi ina kha hāngke. Ngalā khangashira mi akhana awui restoration chi rākaponna, ina masāpaimara kaji kahāngna. Kha Ukhrulli pamda khaleiya, athumwui theithangkhameibing government li officer bingli hokhuilaga, namphu eina restore sāmikhavaiwui vang eina rāhānga. Nathumna chithāda sāngaikha i marāranglaga rida thuikahaiya pastor bingwui eina masāpaimala, iya restore masārarmara kaji hi ina khanganingna. Atam tharan, chi atam tharan North wui Executive Secretary hi Sayao Kapaina sāsāya, chiwui thili Ojā Ungchui, chiwui thili Ojā Somi, mathang mathang rāla mangashilākalu. Ojā, nawui pekli ithum nganingdalei. Hiya sākapai maningmana, ngalā khangashira mili restoration masākapai maningmana, chiwui vang eina mangashialu, masālākmara da nganinglu kaji hi. Achina kum khani kathumwui atamli chithāda ot rākasāna, kathālala, ina Bible na hāngda khalei athishurda khanganing chiwui vang eina khikha masāla ina yuikhuiya. Chiwui vang eina ina shaili pamda khalei atam tharan kathāmeida khi ot sākhala kaja, seihā kasā hi kaphung kateo, kachui matheila, khanem makachui matheila fasting kakhui hi darkar kasāna. Chieina chili pastor sāmamānda, ipreiva hi Vareshi shimkhurli pharākasangna, kha iwui ot kasāli kateokha hapkakhuno khalei haowa. Napreivanna kaja healing ministry singkalu jihaoda healing ministry kakazā khayangwui otsin hi singkakāna, ipreivanna chi mamayā ji. Chiwui vang eina sālaga, kum tharuk pamlaga kashina ali revival khamathukki otsin singkā atam tharan ishipāvalila Vareli theisingkakhui phap katā kaji hi khalei, Vareshi shimkhurli pharāsālala, Vareshi akha sāsālala, Vareli zanglaga zang khangazek, kala phap katā chi maleila, thāda Vareshi sāsā jina. Chiwui vang eina ajawui ministry ot sāda khaleiwui alungli, ipreivalila revival singkakā atam tharan alila Varena mathungngasak haoda, khalaila Varena chishinmiya. Chiwui vang eina iwui tuntun sansan sāda khaleiya, iwui pao hāshokda khaleili, ipreivawui support kachungkha zangda lei. Ina 50%, ipreivana 50%. Chili pamlaga kathāmei khala kaja, yaokahomabing, ithum ningsarlāk eina thuklāk eina seihā kasā darkar sāko. Khararnao akha baptism masāla chāmmangda khalei khararnao akha lei. Ina kum 6 hi hotkhanāna, ali Vareshi sākhavai counseling kakhuina, kha thālala mangacheilākmana. Kum kashini akum chi ina ali vāhokhuilaga ana chānsam hi phangā hāngsanghaida khaleina. Aja nawui chānsam hāngsangda khalei hili seihā masāpaira khala da ina awui khamayā kapo atam tharan, kahāng atam tharan ana mayāmida, chānsam chiwui tungli iwui pāng parda seihā kasāna. Varivara, ina kum 6 hi ali counseling mihaira, a khangachei kaho hi marāthura, awui cham hi machihopaithura, chiwui vang eina aja zimikshova nawui matakhak kahaiya ot chi nana cham hiwui tungli ot sāmihaolu kaji hi ina seihā sāsangmi kahaina. Seihā sākasang atam tharan, kasara zingkum 20 henkahaiya khararnao akhana, ana hānga. Chithang chi ngalāngda mahāngla khani thang kathum thang pamlaga achi ara ngarāli chihosanga. Yaokahoma nali thaklāk eina tālu da hānghaira sāwona. Khiwuivang khala kaja, cham chi arui mamangpaithura, chi manghaiakha chara kashokna hāngkhavai maleimana. Chi drop akha mangsang khaleoda awui khamakeina hi sāhaoda aruiya, i Vareshi sāhaoki kaji hi hānghaolu chieina zangholu da ara ngarā chili hosangra. Chieina ina tālaga, awo chili hānga, na Varivarali shitsangla kaji tharan, mei shitsanga. Na pao hāshokda khalei chi, na khuisang kahaila da kaji tharan i khuisanghaira. Iwui sāda khaleiya saikora chi chihohaoki, laga i Vareshi sāhaoki da na rāhānga. Ina Second Chronicles 7 wui 14 chi hānga. Iwui ming eina hokhui kahaiya iwui mibingna makaphā makhayā sāda khalei saikora chi horhailaga, ili latungda, ili seihā sāda leiakha, athumwui seihā kasā chi ina khuisangmira. Athumwui morei chili ina pheomira. Langmeida kazāt chili raimira da hānghai leidalei da hāng chieina, i baptism khuihaoki. I rahikhaoki. Iwui kathara, kachama sari saikora chi khongli chikhaitā haora. Kathara sinkhuilaga i ot sāngaihaowa, nawui thi shurhaoki da hāngda khalei. Chiwui athishurda sākhami atam tharan, Varivarali seihā sākhami atam tharan, Varivarali seihā kasā atam tharan, Varivarana ngahānkāmiya, athei matheiya. Kakhaneli church wui guitar hi ayarli makhuishokla church li laa tamda khaleiya, special number mikida khalei mibingna sākhavaiwui vang eina losangkahai, seihā sāsangkahai chi, thangkha iwuila church wui permission la makhuila yaronao akhana khuilaga, kayāngli ngareo vākahaina, khuiphungkahaina. Athum chi akhana singda khalei chi theoda, khangatei party akhana cho ithumli khamilu, ithumli kha huinganaoki da kahāng atam tharan, mamayāthumana. Mamayāthuda, athumwui ani khani chi khangarok athishurda akhama kathā hi shongfali rimlaga shaotāmikahaina. Kalaga nongmei chi khuilaga shimli unghaikahaina. Ina chowkidar li hānga, khimi khipākhali mahāngpaimara ko. Deacon bingli hokhuilu. Ajawui rot khamarā thiwui vang eina rot marāda khaleiya shimkhurbing chili vākazang darkar sāya. Hokhuilaga, Petromax sārkhuilaga, ina deacon bing chi hānga, nathum atui akhala mamatuipaimara. Akhama khanao thang chiakhava, michang mikhainaya kaji hānghaipaishina kajiwui vang eina, deacon bingli kasā kapam ngasaklaga, ina matuikharan, seihā sākharan chi shimlak chi katonga pheilaga seihā sāmikahaina. Ngathor thak chi, Varivarana ili rāhānghaowa. Fasting hothaolu. Fasting khangahot maningakha maungtāmara. Langmeida fasting ungkazang atam tharan, yaonaobing chili makaikhavai, matheikhavai, mashimānkhavaiwui vang eina, athumli tamchitheihaolu kaji hi Varivarana ili rāhānghaowa. Chieina ngathor thak chi, ina church li kālaga maida ina vāhaowa. Aja hi church na kasemda khalei program maningmana, kha khuwui ramwui ngaleili church wui lungli rokhumarā rāshokda khaleiwui athishurda, ithum chingri haikhavai sāsāsa da information khami atam tharan, khare-naosan saikora chi khup sāda rāzanga. Varena kaso athishurda cho aruiya, nashi napāna, nakatona, nawui nasāmeina, namakashoka, chiwui vang eina nathum shanaobingna hili counseling khuilaga solution hi khuikharā maningakha va, kaihaora, tekhaora kaji hi ina hānghaoda, preinaobing, naongalāvabing saikora china ichāwui shimkhurli zangvālaga, hāngvālaga, athumli rokhumarā chi mashokngasakla thāda vākahaina. Chithāda sālaga ina kazā khanangda khalei athangwui sātsak kahaiya chili mali sāmilaga sāmi atam tharan khare khavān samphangna. Akhapa china revenge khuilaga avāva sāda khalei avāva chili ngaphit tāluikahaina. Chiwui vang eina kakhanini chi cooperation leikhavai, compromise sākhavaiwui vang eina shanaobingli pao hāshoklaga sāsālaga cho, chiwuinaobingli saothakkhavai atam tharan, Estherna kasā thāda nathumna ot sāki kaji kho kaji hāngsanglaga chithāda compromise sāungsāya. Mikumowui mirin chithāda sāsā mamānlaga, Varena chitheikhameiwui athishurda ringphālāk eina okathuina. Vareli leikashi John chapter 10 wui chili pākha phāhāra, chi thāda ungpāyanglu, Jishu kaphā yaokahomana kaji, kaphā yaokahomana khi mamei sākhala kaji, phasā manglā ningyāng thongda chikatlaga mibingwui vang sheba sākhamina. Ithum yaokahoma sāda khalei ithumbing phasā manglā ningyāng thongda sheba sākapaina. Kala sheba sāki kajina, kala sheba sāda khaleina. Chiwui alungli ning matharakha, Varena mazangakha, Varena mangasomiakha, Varena mathānmiakha masāpaimana. Chiwui vang eina Vareli ngasoda yaokahoma sāda khaleiya, ina kapam atam tharan shimlak sākhamakha kāda khaleina. Chiwui member katongawui aming i pahar sāya. Aming chiwui athishurda sāsāmiya, ayarli zatda khaleiya mibing saikorawui vangla, ot sāda khalei mibing vangla, sāsāmilaga, athumna Christmas thankhaung atam tharan, ya, ojā, ringphānāhaira. Ithum kakazā kakhanang hapkakhanola maleilākmana. Ithumwui ot sākida khalei chila tāphup eina sākhuiya kaji hi athumna unghānglaga, pastor wui dress langmeida pastor li shichinki khalei kashai kashakwui vang einala, chithāda athumna khuirāmilaga sāsāngarumlaga yaonaobingli chithāda ngasiklaga ot sāya. Langmeida ina church chiwui alungli shimlak sākhalangda pamhaoda, hapta akhali, kachāng shungma akhali, ithumwui 52 Sunday leida khaleina, chiwui alungli nao 30 kat kasā hi, 30, 40 kasāna. Church li 30 kasālaga shimli sāmasāmiakha masāpaimana kaji hi pohaoda shimkhurli ayarwui eina shoklaga sāsākhami hi lei. Kum shini church na mission school sālaga lingkālaga, chieina katam kasāwui apongli athumli education chi mi arui ringphālāk eina khangase mirin khuikharāmida, Varewui lukhamashan eina chithāda pamma. Varewui pao hāshokda khaleiya khamathuk singkālaga, ini prekharna sākasā tharan, iniwui sākasā chi Varena ngahānkāmi. Aja ishāva kum, ajakumna sākakāda lei. Iwui vang eina sāsāmida khalei chi kapai maningmana. Ngayā shailung ngathor ngachin, ya shimli unghaiakha ishāvana, cho khipākhanala yuikashi yangshila masālākranu. Mibingnala khikhala mamathuiranu. Kha Varewui pao hāshok tharan chi hāshoklu. Yuikashiya chili leishilu. Makaphā sāda khalei, rekrekda khaleibingwui vang sāsāmilu, athumli mathālāk eina ngasolu kaji hi ishāvana rāra hāngsa, ishāvāva kānthuihaira. Aja rāshungda iwui ministry mapung phāngasakda khalei hi ishāvāwui sākasā manga einana kaji hi hāngngai. Chiwui vang eina avā ngarābingli langmeida chieina ngasoda i preiva sāda khaleiya, ava, preiva sāda khaleiya ojā ngarābing saikoralila, madam saikorali thāda hāngngaiya. Nathumwui sākasā hi khamataiya ko. Ina tungtung sansan sā zatda khaleiya, i dress li tarākha darkar, ning masang chi. I preiva eina inaongalāvana chi mathāma ko. Yarui mangāli khanganing kaji hi, yarui kachungkhana nganingda khaleina. Dress kathāda sā, saksāda lei, mibingna kathāda khikha mayonra kaji hi, ning serlāk eina, tharlāk eina khanganing darkar sāya. Chiwui vang eina, inaongalāvana khongrao, phon, necktie hithāda sangki kajina. Chi maningakha asama yarui mangāli makhailaga sanglaga nganingkāda leiakha yarui saikorana kongli kapai, tātung kapaila kachungkha leida khaleina kaji hānga. Chiwui vang eina pastor ministry ot kasāwui lungli, arui rāshungda ini preigaharli hi Varivarawui vang chikat kahaina. Chikatlaga ot sāda khalei hi zingkum 40, iramli zingkum 17, Phungmanli zingkum 5, Somreili zingkum 8, Shiaili zingkum 10, pastor ministry wui lungli ot sāda khaleina. Aja seihā sāmamānda ringphāmeikap kaja, kakazā kakhananga mi kachungkha rāya. Mi khangapeola rāya, phei katekla rāya, khangasā, khangakhoka mila rāya. Kha Varivarawui ming singlaga, iwui sākasā maleilākmana. Kha na ministry ot hi sāra kho da kasoda khalei athishurda, aja rāshungda, ngayāla marakli maphimana, phasā khanangda khalei mibingna, Bangalore wui eina, Madras wui eina, Mumbai wui eina, Delhi wui eina, apam ngateiteiwui eina phasā khanangda khalei chi ngatei, shimli pamda khalei mibing saikorashina ngateida, hithāda ot sārāsangda khaleina. Ina kum 40 zatda khalei hili, East wui, North wui, West wui, kala South wui mibingli baptism kasā hi 695 sāmihaira. Arui chiwui lungli, ina baptism khuimi kahaiya naongarābing, Bible vātamlaga pastor ministry li zangkahaiya mila kachungkha zanghaira. Langmeida ina Nagaland wui mibing mi chikolila rahikmiya, Manipur Baptist Association wui mibing chila rahikmiya, ina pamda khalei hi, arui ishāvāna seihā sāsangmida khaleiya, ina zatda khalei pamli, makashung pamli vāzangkhavai vang eina, nali hormi kaji ho kho chiwui vang eina, association kathumli i pastor hi kasāna. SBA li, Southern Baptist Association li, North li, aja South li sāda khaleina. Chiwui vang eina, ithum zatphaphā machiasei. Ithum vāphaphā machiasei. Ithumwui pakmina hāngda khalei akhali, Varivarana thao neomi khami pa maningla kichāna neokhuilaga vāhaida da pakmina kahāng akhali. Chiwui vang eina, ithum mathālāk eina sheba sākhavai, otram ngathakhavai, nali ili kapangkhui kahaina. Nganuithon kahaiya, aja pastor sāda tharda khaleiya saikora, Varivara mazangakha masāpaimakho. Varivarana kapangkhui maningla nawui ningkhān, iwui ningkhān eina mazatpaimana. Varivarawui kakaso, Varivarali ngahānakha, Isaiah, Jeremiah chapter 33 wui 3 li hāngda khaleiya, nathumna ili ngahānlu, nathumna ili ngakaolu, chithākha nathum makathei saikora chi ina chitheimira da hāngda khalei athishurda, aja rāshungda Varivarawui lukhamashan leishimang eina i kakazā khanang maleimana. Langmeida iwui amik hi spec masangmana. Mathinglāk eina kharewui amik chi hongkam eina leida khaleina. Ina thuikahaiya zingkum 2016 wui December 18 li Lamlong Khuraili mei thotā kahai chi, inaongalāva MBC hostel li pamsāya. A MBC wui hostel li pamhaoda mei rāthot khavai sāhaoda Sunday ngathor hi service kupailaga naongalāvali tākhuira da katāna. Katāna tharan athumwui mei rāpaipi langmeida naharonbingna mazatpaimara da shongfa thinghaowa. Hantāluiya, hantāluilaga arui Mandipukhri, Chingmeirong chili tāpamlaga, ai, kālu, gari, sipaina escort sākida lei da hāngchieina phonda chili ina driver sālaga Hongman Church wui Eeco chi thaolaga kazangna. Inaongalāva, ipreiva, langmeida, ira akha zangda ishi tonglaga kazang atam tharan, mangāshungla, arui tear gas kapda khalei chila khuipaowa, thāda sākhaningna kaji hi ina phaptāya. Shaktiman akha ithumwui sorokli nganingkhamaowa. Arui pack sāsa masāpai, khanukshong tyre ri phokhaira atam tharan. Arui masatpaimara kajihaoda gari makhuta mati meithot katā chili i zanga. Kha thāla Varivarana mahorhailākmana. 2011 zingkum hi corona kazat hi rāhaoda, atam tharan corona kazat pava kazā pava maningla, kazat akhawui eina ini preikhali marlāk eina kazāhaowa. Kakazā atam tharan ini preivali seihā sāmi, sheba sākhavai, zat hāngkhavai, wui vang eina sākhami atam tharan ali apanshap chi mida ili sheba sāya. Ina seihā sāmamān alila, akhawui eina akhawui eina chihorālaga shaiya, chila maphāmana. Chiwui vang eina Varivarali ina laa number 411, Jishu ini mashithaoda, iwui kakhanang raimi kaji, laa chi kazat atam tharan, iwui kazat saikora chi phanghaowa, raihaowa. 2021 zingkumwui November tarik 15 hili ishi pavawui achonva chi kazāhaoda, JNIMS Hospital li hospitalize sākahaina. Chieina katuiva kasāda ali kathākhavai da kathālaga hāngkatāna. Ipreivali kathāhailaga achonvawuili kapam ngasakhailaga hāngkatā atam tharan i gari accident shoka. Gari accident kashok chi church wui eina kālaga arui iwui quarter ungshung nai chili phalat vākahaina. Kha masāzamana. Ina machuksāya, khongnaibing, ngasotnaobing, ithum Vareshibingna rāngachon mapai da phaningsāna. Arui khamongla katonga lock sāhaoda, thāda phalatla pamhaoda, i mashokpaila pamda khalei atam tharan, chili Assam Rifle mibing Meiteinao khani lāk sāyongrālaga, Ojā kathākhala masāzakhala yana, i masāzamana. Gariva sāzaya, kha iliva khikha masāzamana. Varivarana kankhami kaji hi leilāk ko. Chiwui vang eina kachot ringkashi khalei atam tharan Varivarali homzanglu. Bible li hāngda khalei athishurda Second Peter 5 wui 7 li hāngda khalei thāda, malung kharing saikora chi Prohowui pāngli horzanglu. Prohona yangmilāka kaji hi hānghai leilei ko. Church matili pamda khalei hi ringphālāk eina yaonaobing china relation leilāk eina cooperation milaga ringphālāk eina yaokahoma sākasāna. Sāda khaleiwui alungli kachot ringkashi kakhanang saikora chi phungmida, hongmanli vālala ringphāmeiya, sheli pamlala ringphāmeiya, akha akhali pamlaga ringkaphā chi hāngkhavai maleimana. Khiwuivang khala kaja, ina yaonaobingli leishihaomo, yaonaobingna ili leishiya. Yaokahomawui akhon chi kakazā khanang atam tharan, ini preikhar hi pung mati phangā taira jiakha phonda, shimli zanglaga, worship kakhui, counseling kakhui, langmada hi khamataiya akha ko, kathāli dalei khala, ringphā dalei, karingshi dalei khala kaji hi, vaokasang, vaokatā hi darkar sālāk ko. Kashap eina tangda, kathai kacham, langmeida kasāng, mayanglāk kalo ngaraichā eina yao chi homu chi ko. Chithākha Varivarana ngasokhamina. Ithum yaokahomabing hi, theithangkhameibingli, atui kasingabingli, ngasolaga ot kasā tarākha lei ko chi mathālu. Yaonao chi, marānao chi, vāhongnao chi, ramainao chi, nawui yaonao ko. Chieina chi horzak eina, ngaraichā eina homkhavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Aja zingkum hangmati pastor ministry li zangda khalei atam tharan, wukkhanang sikafa malung kharing maleimana. Ringphālāka. Varivarali kazang atam tharan, sāmamān, sāmamān, ringphāmei mamān, ringphāmei mamān. Nazareth Jishu Khrista eina tangda ramnaobingna masatda lei. Thākha na iliya masatphungra. Chiwui vang eina, ina Bible akha nathum saikorali hāngngaiya. Second Timothy chapter 2 wui 24. Prohowui otram khangatha miva makharangarok phalungmara. Lumashan ngarok phalungra kala saikorali lumashan kathā, kaphā kasā, kala khangkathei ojā ngasāphalungra kaji hi Bible na hānghaida lei. Yaokhama sāda khaleiya, preigahar kharing ngarok kahai akhava chila masāpaimana. Mibinglila chithāda masāpaimana, chieina kaphā khangkathei, lumashan katheiya ojā chi ngasāphalungra kaji hi Bible na hāngda lei kho, chiwui vang eina ithum aja zimiksho phungdam hani hithāda chair sā ring sākhavai mida khalei atam hili, ina iwui thuikahai atam zingkumwui khararchan chi kahānghaira, chieina ngasoda ringvāda khaleiya ithumwui naongarābing, akha sangkha Bible training khuilaga, Bible li hāngda khalei athishurda, Varivarāwui pao pākasei hi khamataiya kho, tamkasei hi khamataiya kho, langmeida pao hākashok hila khamataiya kho, kathum hi shoitā kahai tharan, tamkasei hi malei, Varivarāwui naomayara Proho Jishu Khristana tamchitheilaga chili makazanga Samariawui shanao chiliva tamchitheihaoda, pao hāshoklaga makazanga chili tamkasei hi darkar kasāna. Chāmmangda khalei mibing, ari arai sāda khalei mibingli tamkasei phāmakatā chi tākhavai, makathei chi theikhavai, makasā chi sākhavai vang eina ithum chi hotnalaga ot sāsa kaji hi hāngngaiya. Nganākhuida khalei saikorali Varivara sokhami chi ngasāranu. Amen. Hunakha seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya Varivara, iwui khangazan nana theiko, nana ili kayākha leishikhala. Nana sāmi kahai katonga chi ina phāyida lei. Varivara, nana ili leishi kahaina ye Varivara. Nana sāmi kahai katonga chi i phāsi chiva atam hi maleimara chieina chungnaida Varivara, kachieina rilaga kachieina naoshi khalei Varivara. Nana ili discerning spirit sangmilaga nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu. Ningshinaiya hikathā atam samphangda khalei hiwui vang. Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Jahormina, ava spec masangmana jiakha iva sangra khayākha thanlum sāpai. Rimeikapta TBBA wui kathānnabingli ningshinaiya. Nathumli thāda manglā zanglāk eina thānmida khalei chiwui vang changkhatta Varivarali ningshinaiya. Kala kakhaneli speakers, nathumbingna Varivarawui pao chi mashunglāk eina tamchitheilaga, Doctor Wungramthanna awui testimony eina ngasoda hāngkhami kala Varivarawui pangshap chi ithumli testify sāda khalei chi ringphānaiya, ningshinaiya. Kala thānmi khanila Varivarali masotmida lei. Nanila lumlaolāk eina marak marakli khi sāda ithumli ringphāngasakda khalei thāntheinaiya. Naniwui talent chi khi sāranu. Kala tamme, Ojā ringphānai cho, Ojā Kharar. Kala local pastor eina itao Kanmi, naniwui leadership li, nashiwui team, kala awunga, naram hi kachangkhatta ringphānaiya da iva sochigatngaiya. Varivarali kachangkhatta ningshiya. Nashiwui kathem, kala nashiwui kashap chi khuishoklaga sāmida khalei hi kachangkhatta Varivarali ringphālāk ningshilāka, Varivarana somilākra kaji iwui shitkasangna. Kala, aruina hāngngaiva, ili experience share sāmilu da kahāng hi, hiva iwui consent mazangla, double mayonn sing. Ojā, ishi apānaola hāngke. Apānao Mayon Sing, Winao, kala ishivālila Mayon Sing Mashi hote. Ani khani telephone sāngaroklaga, ani khani decision tākahai ko. Ilila mahāng jidala, chieina ishivāna hāng, ya tanda khi hānglo, e jihaira jida. Chieina imang phaninglaga Varivara, khi plan lei jikhala, i makhalanngaimanei thālala, Varivarana iwui mirinli sāmikahai chi hāngga da i thāda khanganinglāka. Nathum saikora, kathānbing, kala ojābing katonga, kala mission workers katongawui mangāli thāda khanganing samphangda khalei kachangkhatta iva Varivarali ningshina hairako, nathum katongala ningshina hairako. Ina phaninga, ishi itaonaomi ini vangva happy ending zingkum zingsāra da phaninga. Khiwuivang khala jiakha ishila retire sāhaira. Ishiva church khanili mang sāya, iramli zingkum phangā, kala Longa Koireng Baptist Church li zingkum phangā da zingkum 10. Hi ministry, pastoral ministry na. China khanaoli rāra, kha iniva church planting ministry li, Ojā Peter Kashung, Doctor Peter Kashung, Leadership Training Center li zangsāya. Chili ot sāsāya, laga chiwui thili Tripurali vāya. Tripurali vālaga zingkum chishat, kala arui khikha da zingkum maku lāngda khi sāya. Chieina happy ending sāra chi khiwuivang khala kaja, thāda ishiwui kumpei kazip hi mathang mathang ringphāda leida. Ajakum kasomlila ringphānaya, ringphā kachangkhat. Laga ajakumnala ringphāmeilui jidala, next year thāda mathang mathang ringphāra kaji iwui shitkasangna. Nathum saikorali Varivarana somilaga ringkaphā zingkum kazip, zingkumwui kumpei kazip hi ngasākhavai, seihā kasā eina ngasoda nathum saikorali wish kasāna. I hi Christian family li pharāya, ishāvā hi Hindi wui ojā sāsai. Chieina ishi chishatna, chishatwui rarmeithui chi ina. Chi mahāngranglaga ina hāngkhangai akha leifa. Tangkhul, iram hiva Tangkhulli maleimana, SBA li zanga. Chieina Meitei tuinang matuihao. Kala association la mangarumthuda Tangkhulli khangarum kho chi, chi maleimana. Kha ngarumda khalei chiva khikhala jiakha TTA na arui TBBA hina. Chieina hiwui platform khalei hi ringphāna kachangkhatta. Thāda Varivarāwui sokhamina da shānkhuida leiya. Kala ishi Tangkhul bajang kashunglāka, Varivarāna lumashanmida. Chieina ishi Longa Koireng pāshila Tangkhulli yangkāna da. Tangkhul pastor ningchāngnaya da, ashiva Tangkhul pastor mati kahaina, ishina last na. Ojā Thuimi, Ojā Rocky, chieina Ojā Barnabas, chieina ishi pā chida. Tangkhul pastor tharuk leiya. Hi, ishimang masāla, ishiva darkar katongali thāda Tangkhulli support khuilaga kasā kho, Tripurali sāda leilakhala, Tangkhul Church, kala TBCA li partner sālaga kasāna. Chieina thāda ministry wui eina haophoklaga, khikha church vāshungda Tangkhul hina katom milaga, hakkasang, reikasang sāya, chiwuivang eina thāda hi maningshi masāngaimana. Ningshinaya, Tangkhul katongali ningshimida khaleina. Chieina i hi kachishatwui kharar rarmeithuina. Ishāvāna tolop zāhaoda mirinli ringkaphā, thāda ringkashi changva masamphangmana. Ishāvā hi mili leishi theilāka, concern leiya. Kala ishili kateokha ngazan khameili khami kho chi awui eina tamkhuiya. Chieina ithumla mingailāka, ina kateokha mikha ili Varivarāna chungmeikharda mi jida. Chieina chi ishāvāwui eina tamkhuiya, kala Sunday school. Sunday school hi iramli maninglāk eina leisāya. Sunday school li i chipili Jishu Khristana Varivarāna pangmeiya kaji tamkhui. Naoshinaolaga zingkum phangā tharuk chiwui. Chieina yāshong hi Varivarā Jishu Khrista leiya, uishongla chipina chi hi nganuilakha khikhanei concept na. Iwui ningli zangkahai. Chieina chiwui khararchan kachungkha leiya, ina nganuilakha kathāda, ina rarmeithui sāhaoda akhamang hāngana. Excuse me. Chieina ina rarmeithui sāhaida, ishāva, ishāvā hina ili kachungkha responsibility chi miya. Ina khareliva light la maleisāmana, lantern eina khi sālaga, ngazin maungranglaga, window katong chi shunghailaga, thaomei chi kākhuilaga, kashut kazaklaga hailaga arama tangmang haira chieina shāra. Chieina malai thang chiva, Malai thang chiva khatang ngaira, kha i lantern makakhuirangai. Chieina khangachee kahai. Ila chipiliva Varena yuiya, chipiliva Varena yuiya da, imang machuklaga, matuilaga, matuilaga, lantern chi kakhuilaga, phat kitchen li zanglaga, chithāda sāi. Chieina ngayāshongla, khareliva toilet hila attach masāmana. Ishāva, ishāvā, chotlāk eina pida leilakha, ina mamathotngaimana. Chieina i athumna kahāng, ei, nashiwui shimpam chiva ngalei ritei da hāngda. Eina ngalei rit kharida pamna da hānga, kathāla ina ishāva ishāvāli disturb masāngaimada, kayāng shoka khareliva kayāngli ngachir khi sāi, chiva katongna khi sāiya, khararnao khararthotliva. Eina i shoklaga, chipiliva Varena yuiya, chipiliva Varena yuiya da shongjarkhuilaga kapihaowa. Hi hi, nganuilakha iwui naoshinao khikhanei. Chieina Sunday school hi mathānaiya kaji hi, iliva hāngngainaiya, pastor bing, Sunday school hili sakta khuimilu, naoshinaobing nganuilakha, hi sākahai chi, kharar chitharanla mamalaimanei, kaji hi i hāngngaiya. Ina memory verses phungda khalei, kala Varewui tui theida khalei chi, nganuilakha Sunday school li tamsangkahaibing mangnei kaji hi iva hāngngaiya. Then Sunday school li saklāk eina khuingasakngaiya. I hi revival atamli, iramli revival rāya. Chili i Vareli khuisanga. Zingkum 14 kāda leilakha i Vareli khuisanga. Chieina iwui ningli thāda iva mission worker sāngainaiya kaji hi iwui kaphaningna. Mission worker sāngainaiya da thāda nganuilakha einana. Chieina Varena khamong shomiya, mathang mathang khamong shomiya, khiwuivang khala kaja ina mission worker sāngaiya jihaokada, Varena mission school lila tamngasaka. Assam Training School da zatsai khareliva, chilila vātamma. Ishāvāna sponsor sāmi, i tamngasaka, chieina chiwui thili Patkai Christian College la tamngasaka, chieina iwui mirinli class 10 runo, graduate eina kashungda i lairik note akhala masāmana, khiwuivang khala kaja mission school, Christian school, Christian college li tamkahaida chikathā note kasāwui experience akhala masamphangmana. Chieina mission worker sāngaihaowa jihaoda, ili thāda Varena provision mida khalei chi, khi maikhala jiakha, ishi hi 90 wui eina khikali kapamkahaina, Shangshakli. Shangshakli kapamlaga, ishipāna Kasali ot sāsai. Ina Shangshakli school li headmistress kasai. Iwuiva kasāng kaji shung sākhaowa. Ina headmistress kasā, kala Sunday school li ojā kasā, kala Saint Anthony li ojā kasā, katong hi school eina Sunday school, school eina Sunday school. Hikathā mang eina rāya. Da Varena ili chi opportunity chi mi. Eina Ojā Peter na, Reverend Peter, Doctor Peter, ana kathā khala jiakha ili khi sāmi. Sponsor phāmilaga Haggai Institution la khavā, training khavā samphanga, ara Singapore li, kachāng akha five star hotel li vāpamngasaka, chi Varena ali matuimilaga khi kasāna, Varena opportunity khamina da iva hāngngai. Chieina ara khi sālaga El Shaddai Resource Center lila i zangluiya. Chi marārangakha i Meiteiwui NGO li zangsaiya. Meiteiwui NGO hi drug addict bingli deal kasā center na. Chili lady counselor sāsai. Kha ina yanglaga hiva Meitei, ma Vareshiwui ot maninglākmana. Hiva Vareshiwui otna da iwui ningli machukhaowa. Khiwuivang khala jiakha, kateokha phālaga relapse tāra. Kateokha phālaga relapse tāra. Kha Vareli theishingkhuihaiakha, hi relapse manālākmara chi iwui ningli chithāda phaninghaowa. El Shaddai na shohaora chi pao shālaga i Doctor Ben li vāsamphanga. Then doctor ila, chiwui atamli a doctor masamphangnangsai. Ojā ila nawui center li ot sāngaiya da ina vākahāng tharan, ana, Lemila sponsorship masamphangrangda, sponsor maleirangda da hānga. Kha ina, ojā i tolop chi makhuila makhuika, iliva thāda sāngaina Vareshiwuili. I tolop makhuika da. Ina thāla na shaprala ji, chieina ina sālaga khi sā, khipāna hāngkhala matheimana, BVD wui Captain Ashok Tipnis, ana 7 months sponsor sāmi. 7 months wui thili khikha chi samphanghaowa, sponsorship chi. Chieina i El Shaddai li zingkum phangā sāya, chiwui thili rai Kuki lai, rai rāda Senapati li kāhaowa. Senapati li kā, chilila NGO li vāsālui, kala Senapati Church la Sunday School li ot sālui. School lila sā, chida ili thāda Varivarana opportunity khami chi, chikathā apongli mang milaga, naodava ishipa hi mission worker rāsamphanglaga, ana LDC li ot sālaga, ini Tripura field li khavā tharan kathākhala jiakha, naongarābing hina Shillong li pamra. Chieina ishipana Tripura li pam. Ina awuili pamkashi, naongarābingli pamkashi da sāya. Chieina shongfala ringphālāk sāmana chiwui atamli Tripura to Shillong hi. Na ina zatung zatvāsai. Seihā sāmamanda zatlaga gari tong chichi ringphālāka iliva. Piphup pamphup phāya thāda. Khikha ningkachotla marāsungmana. Kala church plant la sāya. Church plant 12 church plant sāya, school khani shomihaowa. Hi katonga sponsorship hi Tangkhulnaowui eina kho. Tangkhul churches wui eina, TBCA wui eina, Nagaland wui Tangkhul church wui eina, Dimapur katonga hi thāda ishi Tangkhulwui kho. Chieina individual eina hāngsa jiakha, I.K. Muivah, kala John Shandishi, ashinala, kala ishi shimkhurwui mibingnala, even kashan kachon eina tangda naoshinaobingna lokhami ngatei, kala ishi iktuiva ngarā, ishi shimkhurwui mina hi kasā ngatei, kala church member, khikha Pastor Day lila thāda mibing hina support kasā, sponsor kasā, ishimli gift khami chi hāngkhavai maleimana, ringphālāka, kha wukla khananglāka, khiwuivang khala kaja, okathuili sāman katong samphangngailaga kazingramli khi phungvāra khala china ili ning sāzungngasaka. Kha Varivarawui ot kasā hi ringphālāka. Awungawui otram khangathui hi chiwui laa chi ili khi sālāka. Kala leishi theimeikhavai 35 lakh khani hina ili convince sālaga, i chieina khi sālaga ili mathuk ngasaka, ili encourage sāmilaga, iwui mirin hi thāda khi sāi, mathuk maling ngasaka. Chieina ara ina iwui hi khi sāhaira kho, mathang systematic masāthura. Ishāvā hi 82 li thihaowa. 82 li thikahai eina ishiwui shimkhur chi thāda pura khi sālaga, harvana anaongarāli pumpamlaga harva chi khuikahai thāda matakhak haowa, kala thāda chihamna haowa, chiwui thili Varivarali depend sālaga, Varivarali khuisanglaga, ishi chinaongarā katonga hi Varivarali kathei samphanga ishi. Chieina iktuiva Jenny, doctorate samphanghaira, akhara doctorate, kala iktuiva Gladys, ala doctorate samphanghai, ishi apa assistant pastor sā samphanga, kala ishi apa akhanala assistant in charge, headmaster in charge sāda lei. Hithāda sāda ishāvā ringsāni chiva hikathā ringphā mirin chila masamphangnika da phaninga. Kha Varivara china khuisang kahai tharan, Varivara china ithumli ngayur khami chi tharan, thāda mirin hi ana khangkāmihaowa chila hāngngaiya. Ina ishi hi ara Tripurawui eina unglaga, Tripurawui eina unglaga iramli pastor ungsāya zingkum phangā, 2014 to 18. Hili kathā khala jiakhala, athang ishipāna evangelist 12 plus school wui khi kasā, ina administrator sāya, kathāla finance hiva ana katonga account chi mathālāk eina haiya. Ava manage sālāka. Chieina ana mathālāk tharzari eina hailaga, kasāwui vang da leira da iva khuiya. Khiwuivang khala kaja, inina maphaningsālākla, iramli unglaga, Varivara hina inaongarāwui ningli matuimilaga, iniwui ngayin khavai shim athum, ashi kathumna sākāmiya. Inaongalāvana Delhi li Montessori li ojā sāsāya, kala inaomayara khaniva computer li akhana software, akhana hardware na. Athumna khi sālaga ngin khavai shim sākāmi. Hi Varivarāwui sokhamilāka. Chieina ithumna ot kasā chi, ot kasā chi ningsanglāk eina sāsa. Mikumona matheilala Varivarāli accountability di leilaga ot sāsa, chithākha aremali mashimānda tāmana. Varivarāna apong katei hāngna somi kaji hi, iva chi panglāk eina hāngngaiya. Chieina hāngkhavai kachungkha lei, kathā leiliva atam hi conscious sānaida. Iramli pastor sāda leilaga, iramwui quarter chi, pastor quarter chiva outskirt kathāna ya, kala Meiteinaobingva ngalei riteida ngacheeda. Ina seihā sāya, Varivarā, mi kathi kashar shoksālala ngayā shong mashokngasakmilu, khiwuivang khala jiakha ini preikhani mang pamchidala. Ngayā shong mashokngasakmilu, ana vāhaiakha imang maringphāmana da i Varivarā seihā sālaga, ngayā shong mathilākmana. Kala ini pamlagala, zingkum phangāwui alungli, ishivāna kathi service kakhui chi mati kaphangā khala khuiya. Chi ngayā shong akhala mashokmana. Chiwui ringkaphā chila thāda Varivarāli credit chi mingaiya. Kala ringphālāk eina ramnaobingna nganaomiya. Kala arui Longwa Koireng kaho apam chili vālaga, kila chi papam, chithāda seihā sāluiya. Chithāda seihā sāluiya, chieina kathi kachungkha mashokmana. Achonthang ini unghaira, chieina kashānao akhala seihā ina sāsangmikahai. Aja mikla makatheina, kala khanāla makhokhai. Zingkum phangā chithāda shimkhurna nganaorākahai. Chieina Varivarā, nawui program kathā khala sāpaini chiva, anala zatngaihaira da, seihā sāsangmilaga ishi ungthuihaira, chieina thihaira da pao shāya. Phākhavai program na da khuilaga Varivarāli ningshiya. Chieina chilala kachungkha mathimana, Varivarāna leishiminaiya. Kala ishi deacon preiva ngarālila iramli pamda leilaga, deacon preiva ngarāli hokhuilaga seihā sāngarumma. Laga ramwui, church wui, thāda kashok katong hi seihā sākhavai singkahaiya ramlila, iramlila. Chieina Longwa Koireng Baptist Church la khararnaobing, preinao khararnaobing hi hokhuilaga, ithum seihā sāngarumchinga every Wednesday. Chi khi masākhala jiakha pastor deacon bing vang, women leaders, kala youth leaders, kala village authority, katonga kala ramnaobing, ayarli pamda khalei, katonga vang sāchinga, laga time to time, hika prayer items bing chi, atam atamwui chi sāngarumma. Chieina Varivarāna leishimida kachangkhatta ram chilila khikha mathāmana. Chingri eina iniliva, chingri eina ringphālāk eina chi pammiya. Nathumwui experience li yangakha ishiva thāda Varivarāna ringphāna da haimiya. Ringphāna haida, kathāda hāngra khala, ringphāna haida thāda pairik haorala. Ringphā kachangkhatta helper la kathum haimiya, Longwa Koireng. Kala leishingaroknaiya, ishipa, aramliva Haonaola leife, Haola leiya, Catholic la leiya, SDA la lei, chieina Baptist la lei. Hi katong hila ithum katonga thāda ngahānsāra iva. Katongali ngahāna ishiva. Chieina zatura chithang chiva, sāshingmeithui chi, Haowui leader pa chi, chi rālaga, ja napamva fusni chiva phāra da hāngda. Meiwo kha upai maleithura zathaorali Varivarāna khamong shomihaira da. Aja, ojā nashili iva mā bora khani sangmira da hāngda. Aram mā kachungkha sangmiya ishili, mā bora 48 sangmiya. Chieina rālaga ishi kalila zangda, arui Haopa chi, leader pa chi. Ana pheisāla rāmida, ojā leishi. Kha pamva, phuni chiva reishi sālapai da. Khuiya kha Varivarā program chi, chili ngachang haowa, chieina ishi chili pamda leilaga leishingaroknaiya, leishingaroknaiya. Leikashi hina iwui khikha sāya, 1 Corinthians chapter 13, leikashi mazangakha nana khamatui chi aramana, quarter kateng thāna chi, china ili kachungkha matuimiya. Kala 1 John chapter 4 wui 7, 8, leikashi chi Varivarāwui eina kharāna. Nathum akha eina akha leishingaroklu. Maleishiakha Varivarāwui nao maningmana, kakapikna da. Chi kahāng katonga hina ili, Vareshi mirinli ili khi sāngasaka, chieina ithum Varivarāli seba kasā, kala ministry kasā hi leikashi eina foundation sālaga sāsa kaji hi hāngngaiya. Ithum okathuili mirin peida pamki kaji maningmana, eternity, life after death chi leihaokida. Ithumna okpeihaira da 120 ringa, oh, okpeinaiya chi okathuili. Kha thālala chi, compared to eternity, life after death chi khi sāakha, chiva just a bindu kathāna, dot kathāna. Chieina okathui otli sakda makhuisa. Okathui otli sakda makhuisa. Naotui mirin chili sakmida khuisa. Leikashi kaho ina katong cover sāya. Leikashi kaho chi ili sangmilaga ina mi kathei katongli leishishapa. Tripurawui mibinglila, Koirenglila, Meiteilila. Leikashi Jishu Khrista athumwui mirinli Jishu Khristawui azak chi theingasaka. Chieina leikashi kaho ina katongli cover sāya. Ithum leishingaroksa kaji hānglaga ili tanghaoka. Arui ngathor ithumli experience sharing khuimi kahaiya Ojā Hormi kala John Lemmi Vashi, ningshi luishit haira kachichāwui. Varivarana hokhuilaga otram ngathada khalei lungli, Varivarawui ngachon khami, Varivarawui tharar khami shānkhuilaga ithum saikorali mirin khararchan pheichithei kahai ringphālāka. Varivarana arui zatvāki kaji ministry ni ministry lunglila Varivarana ngasokhami ngasāranu, thukmei pakmei chuimeida Varivarawui otram ngathada, Varivarawui ningyāng khaunga rao ava ngasāranu kaji chi ningkashi phongshok khangaina. Arui TPP na nanili ningshi haira kaji azak sāda citation avavarip mingai luishitda lei, nanina apam shong rālaga kharā khuimi. Ojā eina madam li ningshi haira. Ithumwui shongza khangkhui ngatei ngatāda experience sāngarokda lei. Nganākhui kahai ithumbingwui mirin vangla, mirin pheikhar apong ngatei ngatāda sharuk khuingarok khavai kala khuishap khavai sāsa. Atam hi kateokha tāthuihaira, chieina arui session hiwui kakupwui laa pa chi arma kasāra. Arui laa sāhaiakha atam chi kānthuihaora, chieina arui kakupwui laa hi arma haokaphokli sāra. Kakupwui seihā hi ithumwui Ojā Ngachonso Kashung, Pastor, Chalau Baptist Church, ana rāsāmira. Ojāna rāmamānda leilakha, ina arui ngashunwui program pa hi assembly leida lei, 11:30 to 1:30 PM. Hiwui alungli sāra, chieina assembly na da, thāda machaithuihaila, katongana rākālaga hi iwuina, ithumwuina kajiwui ning chi zanglaga assembly lila katonga rākāmi khavai, rāngarummi khavai kaji pa chi phaningngasakli ojāna atam rāphuimira. Seihā sāsa. Leikashina pemting kahaiya Proho ithumli Kasā Akhava, phākhamatai atam samphang ngasak haoda nawui mingli ningshida maramana. Ngathor atam hitharan ithumli Varivara yaokahomabingwui ngachaili khararnao haimihai kasā saikora chivang nali ningshiya. Ithumwui mirinli Varivara, yaokahoma khararnao sāda khaleibingli okpai ngasakmilu. Yaokahoma khararnaobingwui preiva ngarābingli okpai ngasakmilu kaji hi seihā kasāna. Khiwuivang khala jilaga, machin khami makhalei, tamchitheimi, chizami kahai makhalei apam chili kongluipai kaji hi nawui kharinga kathara tuili hānghaida lei. Chiwuivang eina ithum khanuithotbing mang nganingkahai chitharan, Varivara pāngphok makhalei thāda kongluihaipaishina. Chiwuivang eina ithumli ngarenda khalei, ithumli tamchitheimida khalei khararnaobing saikorawui vang, nana okkaphaiya mirin phasā khamathā sangmilu kaji hila seihā kasāna. Aja Varivara, nana athumli nganaomida khalei, nana shichinmihai kasā saikora chiwui manga eina khanuithot ithumbingli malung zangkhangasak, kala lungchānshi khangasak, samphang ngasakda khalei saikora chivang nali ningshiya. Athumli nana thanmikahai, nana nganaomikahai, nana makarmikahai saikora khararchan pheikhangasak chiwui manga eina, hithāda khanuithot sāda khalei yaokahoma ithumbingwui vang, manglārinli kala nawui luiyamli otram ngathada khalei yuiwui alungli faithful sāmeikharda, Varivara nawui vang otram ngathaka da nganingkakā atam ngasā ngasaklāk haira kaji shitkasang kachān leiya. Pastor li ngarenda khaleiya preiva ngarābinglila, ava kharar sāda khalei Varivara pastor wui preiva ngarābingli shichinmilaga nana, pastor prei kasāwui khangayam hithāya, pastor prei kasāwui kachot kachāng hithāya da experience sharing sāngasakda khalei hiwui manga eina, ithum khanuithotbingwui preiva ngarābinglila nana matuimilāk haira kaji shitkasang kachān leiya. Khararnao akha sāda Varivara kashi kapā mazapreihaoda, khararnao akha sāda katung kakā ngaphangrihaoda, athumna share sāda khalei saikora chi nawui ming tekmatei khavai ngasā ngasakmilu. Kala ithumwui vang tamkhui kapai, shikhui kapai atam ngasā ngasakmihaoda mamalai ngasakmilu kaji hi seihā kasāna. Ngathorwui ngarān ngayei saikora kuphaoda Varivara ithum nawui church eina shokluishitka. Manglā kachivali nawui Manglā Kathara china ngayurmiluishitlu kaji hi ithum khalatta khikha pangshap maleithuda, Jishu nawui ming singda seihā kasā, atam kachida Jishu nawui ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen.